Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size geçirdiğimiz bir cumartesi gününü anlatacağım. Arkın abi daha önceki videolardan tanıyorsunuz. Saat 11 gibi beni aradı. Geceyi karavanla birkaç arkadaşıyla beraber Doğada Yaşam Okulu'nda geçireceğini söyledi. Ben de Gökçen'e sordum. Gökçen tabii gidebiliriz dedi. Ve yola çıktık. Büyükdere Caddesi'nden Sarıyer istikametine gittik. Demirciköy yönünde ilerledik. Doğada Yaşam Okulu'na Demirciköy tarafından gelecekler. Orman yolunun bitiminde Kilyos merkeze girmeden giriş sağda kalıyor. Büyük beyaz bir sürgülü kapı var. Etkinlik alanı bu kapıdan yaklaşık 500-600 metre içeride. Kilyos merkez tarafından gelecekler için de Taş Köprüyü geçtikten hemen sonra sol tarafta etkinlik alanının girişini göreceklerdir. Akşam da sağ olsun karavancı dostlar bizi akşam yemeğine davet ettiler. Çok keyifli bir gün geçirdik. Ev sahipliği yaptığı için Doğada Yaşam Okulu'na çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler. İyi hadi bakalım o zaman. Sen geç de ben kapatayım. İş başa düştü. Allah elektrik çarptı. Benden ötürüdür. Aramızda bir elektriklenme oldu sizinle. Anam keçiye bak keçiye. Deniz plaj çok güzel bu arada. O tarafa da bir gideriz belki. Benim adım Oğuzhan. Kamera kayıtta izninizle. Memnun oldum. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Merhaba. Dur ben oraya geleyim. Bir dakika. Çatal vereyim mi? Çatal var. Bize mi? Tamam. Arada ya. Tamam istediğiniz kadar. Kaşık burada. Kaşık burada. Oo. Yavrum sen kamp yemeğine yancı mı oldun? Aynen öyle vallahi bugün tam yancılarda inecek var. Aşk olsun öyle şey olur. Ay çok güzel görünüyor. Çok teşekkür Afiyet ederiz. olsun inşallah ve Eklerin tadı çok güzel ama. Bu diyene kadar koyuyorum. oğlum bakmış tadına güzelmiş evet. Afiyet olsun. Ben daha bakamadım. Tamam yeter teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz yemeğinizi bizimle paylaştığınız için. Salata, tabağın kenarına Daha salata koyalım. almadık da kaşını ver daha temiz yani kullanma. Ay yok. Öyle bir işimiz yok zaten. Ay çok teşekkür ederiz. Çok mersi sağ olun. Oh oh oh. Yemeklere gel. Biz sizin öyle Ben tabağınız güya olduğunu, yemek pişiriyorum. üç gözlü tabağınız olduğunu bilmiyorduk. Pilavı ayrı koyduk. O şey Bunu sayesinde. zaten Arkın abiden. Arkın Arkın Bey'den. mı? Aa, evet. O da yancı yani. Arkın Bey neredeymiş? Afiyet olsun. Nerede Arkın? Sağ olun, çok teşekkür ederiz tekrar. Abi, taban nerede? Bunun içinde bir tane daha tabak var galiba. Ben çıkaramadım. Onu çıkarıyorum şimdi. Çıkarttım evet. Burada. Alayım mı sana da? Ne? Yemeklerden. Yok ben istemiyorum. İstemiyorsun. Son kararım mı? Son kararım Olsan abi. şu senin. Ben olma. Pilav zaten ben yiyemem. Orada aç var bak mesela Olsan isterseniz. şu senin ayağın. Orijinal aç var. Kim getirdi bu çocuğu? Annesi Bunlar babası da kim? şeyin Adam yiyici. Süper bak. sizin mi? Hiç affetmesin yesin. Vallahi oturdum yiyorum. Olsan Benim. hadi. Hiç böyle bir ortamda yemek yedin mi? Ben mi? Yok ilk defa yiyorum Allah şu anda. Şu ben sandalyemi alayım şu tarafa. En çok da pilavı beğendim. Arkanda kamp ateşi öyle güzel yanıyor ki. Ya. Evet. O halde Süper. vallahi süper oldu. Çok teşekkür ederiz. Siz beslenin. Tavuklar birazdan. Birazcık biliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Gerek yok başka. Arkın abi sağ olsun bize tavuk kanadı ikram edecek biraz sonra. Berkant Bey de pişiriyor. Altta da köftelerimiz pişiyor. Her şey yolunda. Burada köfteler pişiyor. Üstte tavuk pişiyor. Merhaba küçük hanım, nasılsın? İyiyim. Hadi gel soğutma yemeğini ama hadi. Biraz soğusun, bir şey olmaz ya. Çok iyi olmuş. Bu güveçte pişti. Bir daha söyle. Bu güveçte pişti. Nefis şu ateşte. Onu çekemedim ben, yetişemedim. Enfes olmuş. Bakayım. Çok güzel. Merhaba. Seni ışıktan göremediğim için Ha pardon, alamadım ben. ben onu düşünmediğim için. Burada şey mi var ya? Yok baktım, lens mi kirli diye de. Şunlar yanıyor mu? Bir şey yakalım mı? Hangi yarı? Şunlar yanıyor mu? Gel al hadi. Nasıl olsa kanat yemeyeceksin değil mi? Yok. Süper. Kesin yanıyor değil mi? Soralım da gene. Bunlar kesin yanıyor değil mi? Yakalım mı? Kamp ateşine katkımız olsun. Hadi gidelim. Azıcık şöyle çeksene. Şöyle bizi bir çek. Sen otur. Oturmaz mısın? Buradan güveç yedik. Çok güzeldi ama. Mükemmel yani. Saatte falan. Ama ayağını yaktı beyefendi. Ayağını mı? Ha, şimdi yalnız uğraşırken ayağım içine girdi. Evet. Ya yani öyle kolay değil o güveç oluyor. Bir saat görmemiş olsaydım ya. Eline sağlık tekrar sağ olun. Evet ya, kek nefisti. İyi ki geldiniz. Gene gelin ya. Biz de teşekkür ederiz. Köfteler için, yemekler için. Kamplara geldikçe çayınızı ve kekinizi alıp gelebilirsiniz. Daha güzel şeyler de yapalım. Daha ben bilgim olursa. Haberleşeceğiz, haber vereceğiz. Haber verip bekliyoruz. Böyle 3-5 saat. Ben de çok memnun oldum. Gene inşallah buluşmak dileğiyle. İnşallah. Geliriz böyle gene. Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık. Her şey çok Ellerinize güzel. sağlık. Hoşçakalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Benim Arkın abi burada. Ha? Arkın abi burada sağ taraf. Oy seni yerim ben. Sandalyelerimizi toplamamız lazım. Aa evet. Onları toplarız bir de. Arkamın masası o ne? Küçük masa Berkant'ın yanına. Ay Allah. Neyse bu çekim işini bırakıyorum artık, netlemiyor çünkü.